Eya ntate Katleho, e tsamaya jena taba ena. Ga ka nonyana e ntle kapa mmala ditshiba. Tshibeng tsa yona maroboko a entse marothodi. Marothodi ke a masoba pula difako. Mesi a tshadi ke gerentele ya kgaka mmalane. Ke kgaka mmalane e tsharasana borobokwana. Tlopo bopharasi a bo kgoho metseselekwane. Tlopo bopharasi a bo kwekwe le magwe. Ntja di matha patla ka lebelo la ntshwege. Di hlakodisa kgaka mmala ka nna e tsharasana borobokwana. Kgaka mmalana e ipatile e dutse mantokoloto. Ntja di setse di entse mohula le toto. Ha e tshepe o palama mapheo sekanonyana tse ding. Mapheo a palama mohlata ba di le moseneke Mmanthebere. Moo teng e ka re kuta ya kuta sa kgwale ho balla. E sa ho balle fela ebile e bataola. E bataola sa mokoptjana wa dibataolo hara mmanana qhoma. Ke kgaka eo he ntate Moleko.